Inggih, duaning Ida Jero Mangku sampun puput marintes bakti pakardi, sané mangkin pamuspan yadnya pacang kakawitin. Inggih, asep-asep ping kalih, sembah kapertama ngaturang sembah, inggih kawitin. Inggih, sané mangkin lanturang ring sor surya. Terus. Inggih, betul. Majeng ring para pamekas sané sampun dateng. Mangda piranti-piranti pamuspan. Unggahan bakti upakara rabi nirani ring panalapan sané sampun mawis ring. Cik, nasidang ring Madu Dani Permada sareng sami, sampun bakti ring ajeng. Mangda para genah mriki sedawa dani punapa duaning ring ajeng pang matiga sané mangkin jagi margiang bersih. Nggih. Ngiring kawitin ngayab pertama, ngayab ring Surya Upasaksi. Durus kawitin. Cék. Inggih, duaning dané jero mangku sampun puput maréon kas bakti upakara druwé, sané mangkin pamuspan yadnya pacang kakawitin. Inggih, asep-asep kén kalih, sembah pertama ngaturang sembah buyur. Inggih, kawitin. Inggih, sané mangkin lanturang ring Sor Surya. Durus kawitin. Inggih, tedun. Sembah kaping kalih mapiranti otak sembah uleng bakti ring Surya Upasaksi manyasnain Siwa Aditya. Inggih, kawitin. Inggih, tedun. Sembah kaping tiga mapiranti antuk wangian utawi sakarangkep uleng bakti druwé majeng Ida Betara sané malingga ring pata tiga. Inggih, kawitin. Inggih, sané mangkin lanturang ring bakti makasami. Durus kawitin.